Ɲanti Lamin, Isama. Isama, Isama, Ibrahima Jara. Bari bii i maŋ tara wuuri kaŋ baake de, fo muŋ ke de? Yeah, it seems I'm having fresh cold or so. Oh, sorry for that. Abaraka baake Ibrahima Jara, ko i ye a fo ɲaameŋ, ŋa lamoyi la tentu ke jayi, bii fanaŋ n muruta naŋ ka naa kibaaroolu dii ali la, ko ntelu ka a dii ali la ɲaameŋ banku kibaari kayitoolu bala aniŋ ntelu faŋo la kibaaroolu. Bii fanaŋ kibaaroolu fintita le, anduŋ kibaaru kuŋo mu ɲiŋ ne ti, i ko President Adama Barrow ye a tuumi, i ko a fanaŋ ye a damuta ka kodoo dii moolu la de, a ka kodoo dii jumaa ɲolu le la, aniŋ muŋ ne ye a tinna a ka a dii i la, a bi naa le bii kibaaroolu to. Kibaaroo to ali be a moyi la ko accident doo keta Pirang, a jawuyaata baake, ko moo wooro bi jee meŋ ko wolu foota i niyo la le, a keta ɲaadii le, aniŋ moto siifaa jumaa ɲolu le be ɲiŋ accident kono, wo bi naa le bii kibaaroolu to. Kibaaroo to fanaŋ ali be a moyi la ko France de, itelu naata jaŋ pour ka Gambia polisoolu ke karandi, i be crowd control la ɲaadii, wo le mu niŋ jamaa fintita pour ka protest aniŋ kuu koteŋolu, i be kafoo mara la ɲaadii le, i ko France be Gambia noo train kaŋ wo la le. Wo bi naa le kibaaroolu to ɲaato. Kibaaroo to fanaŋ ali be a moyi la ko imaamoo doo ka a fo a ye Baba Lee, a ye kumandiroo ke de, a ko moolu ye wuli, musulima ɲaatonkoolu niŋ kirisitaŋ ɲaatonkoolu ye diyaamu Darboe niŋ Barrow teema. A ye muŋ ne fo wo to, aniŋ muŋ ne ye a tinna ate ye wo fo, wo bi naa le bii kibaaroolu to. Kibaaroo to fanaŋ ali be a moyi la ko President Jammeh, ali la former President Jammeh, i ko a ye Korite meŋ keta ɲiŋ sunkari saloo ti, i ko a ye a celebrate outside le meŋ a be exile daameŋ, a ye a celebrate ɲaadii le, wo bi naa le bii kibaaroolu to. Kibaaroo to ali be a moyi la appeal court meŋ be Banjul, i ko a ye rongo kiitiyo meŋ samba jee, ka Banjul alkaaloo samandi jee, i ko i ye a la kiitiyo bayi le de, i ko a kuwo tooɲaata kuwo koto. Anduŋ i naata faŋo alimaandi faŋ, a kiitiyo taata ɲaadii, wo bi naa le bii kibaaroo to. Ɲiŋ aniŋ kibaari koteŋolu, wolu le bi naa le saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12, Lamin Sanyang, Ibrahima Jara. Abaraka baake. Ka duŋ kibaaroolu kono, saatewo miŋ ye a loŋ ko a be ate ɲiŋ Upper Niumi le, i ka meŋ kumandi ate ɲiŋ Ɲonfele le. Ka ŋa a fo ali ye nuŋ ate ɲiŋ arjuma luŋo ko ɲiŋ saatewo aniŋ saatewo doo bi jee i ka meŋ kumandi ate ɲiŋ Cilla Jurunkula. I ko domandiŋ i bi naa clash la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ, wala tuma domandiŋ keloo bi naa duŋ ne i teema ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko faŋ, i ko itelu la faka duŋ ɲoo la, meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ ka a fo i la sunkutoo doo bi jee, miŋ ye a loŋ ko i ye moolu la faka baayaa kaŋ, meŋ be ate ɲiŋ Cilla Jurunku. Bari m be moo kumandi la layinoo to miŋ ye a loŋ ko a be saatewo meŋ to, wo le ate ɲiŋ Ɲonfele ti, pour ka a ɲininkaa kuwolu be nuŋ jee ɲaadii le. Bari arjuma luŋo itelu bee tara nuŋ daameŋ faŋ, wo le ate ɲiŋ Barra Police Station ti, pour ka kacaa kuwo doo le meŋ be dendiŋ ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ na. M be a kumandi kaŋ saayiŋ teŋ niŋ a ye a la telefonoo ɲika, ŋa a ɲininkaa kuwolu be jee ɲaadii le. Hello. Hello. I niŋ baara, Kortande. Salamu tala de. Alhamdulillah. N ka diyaamu Lamin Makaloo le, kodi? Haa, i ka diyaamu Lamin Makaloo le. Yoo, ŋa kalamuta ko ate ɲiŋ lookuŋ tambilaa, saatewo meŋ mu ate ɲiŋ Ɲonfele saatewo ti, aniŋ saatewo doo lafita maa la ɲoo la jee, meŋ mu ate ɲiŋ Cilla Jurunku ti. Ɲiŋ kuwo bee keta ɲaadii le, a kumaasita ɲaadii le? Problemoo meŋ be jee, n fanaŋ si a fo i ye, alhamdulillahi rabbil alamina, ka Ala tentu tuma la meŋ na, a keta i haajoo ti, ite Keba Kamara, a keta i la haajoo ti ka n call pour ka ɲiŋ dalil koyoo soto ɲiŋ kuwo to. Yoo, wo bee koolaa, kuu le mu ɲiŋ ti miŋ ye a loŋ ko a meeta ka ke le Ɲonfele la loŋ ɲinaŋ teema sanji 47. Bari problemoo la kumaasee ka bo sanji 13 la ka naa saayiŋ na le ɲiŋ problemoo ye semboo soto niŋ Cilla Jurunku teema. Bari saayiŋ saayiŋ teŋ meŋ be keeriŋ, m be wo le fo la i ye, niŋ waatoo ye a dii, tuma doo meŋ tambita n si doolu fo i ye wo to. Saayiŋ teŋ meŋ be keeriŋ, wo fo n ɲe Dukare. D'accord, saayiŋ meŋ be keeriŋ teŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, Cilla Jurunku, i la dindiŋolu ka meŋ muta, wo le mu niŋ n na dindiŋolu taata jee waati wo waati, i ka i sotondi siloo kaŋ, ka i ɲapiŋ kaŋ, ka i laaɲooyaa. Wo taata le fo a ye siiɲaa luulu sii. Yoo, ɲiŋ siiɲaa luulu jaŋo le keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko meŋ ye a ke, Ala naata naŋ maakoyi n buloo laa wo dindiŋo ɲiŋ kaŋ, ka a muta ka a samba n na saatewo to. N na wo sambariŋ koolaa n na saatewo to, ŋa a dii n na alikaaloo la, a be wo buloo kono, i la jee dindiŋolu fondinkeelu le wulita le naata ka naa a fo n na saatewo kono ko diyaa kuyaa niyoolu be bo la jee, walla i ye a je ko i niŋ wo tooɲeeriŋ tuŋo ɲiŋ i niŋ a ye taa. Lamin Makaloo, i ye a miira nuŋ ali maŋ ɲaŋ ka a samba nuŋ seefoo le yaa, janniŋ ali be a muta la ka a samba ali la alikaaloo ɲiŋ yaa? Hani de, kuwo keta waatoo meŋ na, instant ate, dindiŋolu mennu ye a muta ka a bondi naŋ wuloo kono, saatee fuloolu teema, ate ke noo la wolu to ka a samba seefoo yaa straight. Fo a ye taa suwo le kono, a ye futa alifaa la, wo tumoo, wo koolaa le i naata naa police call pour police ye naa dindiŋo ɲiŋ kamma ka a samba police. Dindiŋo meŋ ye ɲiŋ ɲapiŋ kaŋo ɲiŋ ke, a be sanji jelu le? Dindiŋo meŋ ye ɲapiŋ kaŋo ɲiŋ ke? Haa. N maŋ a loŋ exactly a be sanjoo meŋ na kamoo la, bari 20 ye santo la a be wo le to. Saayiŋ meŋ a ɲapita meŋ kaŋ, wo be sanji jelu? Wo fanaŋ n maŋ a loŋ exactly a be sanji jelu le, bari sanji 10 a ye ka taa wo ye santo la a be wo to le. Bari a siyo maŋ sanji 18 sii, i la miiraloo fee? N na miiraloo fee, a maŋ wo sii de. Ok. I ko kabiriŋ ɲiŋ keta, i naata naŋ jee le ko fo i niŋ ali ye kele. Anduŋ i ko Cilla Jurunku a warata baake Ɲonfele ti le. Saayiŋ kabiriŋ i naata naŋ jee, ali niŋ i keta ɲaadii? Killa Jurunku, a keta mantaa jaŋo ti tuma la meŋ na i maŋ fondinkeelu tara saatee kono, i ye alifaalu le tara jee, aniŋ dindiŋolu niŋ musoolu. Wo le keta mantaa jaŋo ti, kaatu moo foloolu meŋ dunta, wolu naata le fo saatewo teema, niŋ wo ye fondinkeelu tara jee, tuma doo nte meŋ faŋ ka diyaamu i ye teŋ, n niŋ ite diyaamu la teŋ faŋ, niŋ Ala la kiitee maŋ ke jee. Jee, muŋ ne keta? A si noo nte faŋo si ke furee foloo ti a beŋo to. Saayiŋ kabiriŋ i naata naŋ saatewo to, bayiri ali niŋ i maŋ kele, ali naata kuwo ɲiŋ samba Barra Police Station. Luŋo meŋ na ali taata Barra, aljuma luŋ, ali niŋ i ye muŋ ne kacaa jee? Ntelu niŋ n na alkaaloo be futa la jee waatoo meŋ na, a ye a tara polisoo niŋ n na alkaaloo doomaa meŋ taata ɲoo la, ŋa a tara wolu ye dindiŋo ɲiŋ samba le, biriŋ i ye Barra police call, Barra police naata naa, dindiŋo ɲiŋ ye ɲapinkaŋo ke daameŋ to, i naata fo jee ka jee juubee. Wo to koolaa, janniŋ ntelu ka futa jee, ŋa a tara ko keesi ɲiŋ muumee, i ye a muumee bondi jee le, i ye a transfer. Bari ŋa meŋ tara jee, polisoo meŋ naata ka naa dindiŋo ɲiŋ kamma, a ye ɲiŋ ne fo n ye ko, dindiŋo yo saayiŋ programoo ɲiŋ bee sawunta jee le, bari silaŋ meŋ ma sila. A ka a sawunta mintoo le? Barra police station. Ok, Barra, aha. Haa, so a ye a yitandi n na ko saayiŋ n si meŋ fo noo ali ye, wo le mu ɲiŋ ti, ali taa, ali ye ɲoo yaamari, ali kana problemoo create, fo janniŋ ɲiŋ kuwo a be ke la ɲaamiŋ ɲaa. Ok. Aduŋ n tarata wo yaamaroo le koto fo a wo saamoo i taata naa taa jee, saayiŋ ko i ye fayiloo ɲiŋ i ye a dadaa le, silaŋ meŋ be jee wo le mu ɲiŋ ti ko, ɲiŋ talaata naalaa le n ɲanta muru la jee, ŋa a loŋ be ko ɲiŋ a be naa labaŋ na ɲaadii, a be continuer la ɲaadii. Saayiŋ meŋ ye ɲapinkaŋo ke, meŋ bota Killa Jurunku, ate le polisoolu ye a bula bail kaŋ ne baŋ fo hani bii a be polisoolu bulu le? A be polisoolu bulu le de, niŋ i ye a bula bail la de, n maŋ wo kalamuta, bari n be bo la jee waatoo meŋ na, luŋo meŋ na n be bo la jee, wo luŋo a be polisoolu bulu le. Musoo miŋ, a boyita sunkutoo meŋ kaŋ saayiŋ tentinko, i ye a samba lopitaanoo to le baŋ, fo a be ali la saatewo to le, a be mintoo le? I ko i ye a samba lopitaanoo to le, aduŋ i ye kayitoolu dadaa le, bari wo kayitoolu ɲiŋ daliili koyi maŋ soto wo kayitoolu to, bari kayitoolu ɲiŋ be SO ɲiŋ bulu le Barra. Lamin, saayiŋ tentinŋ, alitelu la saatewo a kamuta meŋ keta ɲoŋ fele ti, ali niŋ Killa Jurunku, a kamuta ali sobita ɲoo la le already. Anduŋ i ko ɲiŋ maŋ ke siiɲaa foloo ti, a maŋ ke fulanjaŋo ti, a maŋ ke sabanjaŋo ti. I be muŋ ne fo la mansakundaa ye? N lafita meŋ fo la mansakundaa ye, mansakundaa ye wuli, i ye teesiri, i ye loodulaa ke a kuwo la, niŋ wo nte a bi taa feŋ ne wuluu la meŋ ye a loŋ ko a maasiiboo dandilaa te soto la le, kaatu a maŋ ke kuu kutoo ti baŋ, ntelu niŋ i teema, a meeta le fo ŋa a fo i ye ɲaameŋ. Sanji 47 ɲoŋ fele la loo, bari problemoo la sotoo ka bo sanji 30 la ka naa problemoo ka kuta kuta ali to. A la taa wo taa kuu le ka naa meŋ semboo warata foloo taa ti. Ali la kuu foloo, kuu fulanjaŋo aniŋ kuu sabanjaŋo, fo ali ye mansakundaa kalamutandi, ali ye kalamutandi le, janniŋ a miira futa la ɲiŋ temboo to? Thank you, very good. A keta banku kuu problemoo ti le, wo ye siiɲaa fula fo saba si le, meŋ ye a loŋ ko seekoo meŋ wulita saayiŋ teŋ, Opa Ɲoomi Jurunku, niŋ wo le mu Kuruɲi Jamme ti, wo ye wolu bee kalamuta le. Wo ye wolu bee kalamuta le, aduŋ ntelu taata le fo ŋa a je le faŋ, seekoo le niŋ ɲiŋ moolu be kuu kiliŋ ɲiŋ kuwo to. Seefoo jumaa, Caati Caam fo? Hani a maŋ ke Caati Caam ti de, seefu kotoo meŋ wulita, niŋ wo le mu Kuruɲi Jamme ti, Sitanunku. Janniŋ a be kumandaŋyaa la. So, a ye a tara ko ɲiŋ problemoo, a ye siiɲaa fula fo saba si, walla meŋ siyaata wo to, meŋ ye a loŋ ko n ka ate le kumandi, aduŋ niŋ a ye yaamari meŋ na n ka bula wo le nooma, hani fo janniŋ a programoo ɲiŋ a be daŋ na daameŋ. Niŋ a ye a tara, niŋ i la duɲooroo muumee bee, kiliŋ nene maŋ soto meŋ keta ko, killankoolu ntelu nene ka taa le ka a fo i ye ko ali yamfa n ye, ntelu lelu maŋ a ceeku. Niŋ i la bula ɲoo la, wo bula ɲoo la, itelu lelu ka boyi ntelu kaŋ. Wo seekoo ye wo seedeyaa le, meŋ n ka ɲiŋ meŋ na kumoo fo, niŋ wo le mu Kuruɲi Jamme. Lamin, luŋo meŋ na killankoolu naata ali la saatewo kono, i niŋ muŋ feŋ ne naata, i niŋ podoŋolu le naata baŋ, i niŋ faŋolu naata, i niŋ kidoolu naata, i niŋ muŋ ne naata ali la saatewo kono, kabiriŋ waatoo meŋ na i lafita dindiŋo ɲiŋ taa la? I la naa foloo, mennu foloo naata, wolu kenseŋo le naata saatewo ɲiŋ kono. Bari biriŋ i muruta i ye kibaaroo dii le, i taata i la mayikoolu to ka kibaaroo dii ko, ɲoŋ felenkoolu a ye na, i ye naa moo faa, a be i buloo kono jee. So, wo ye a tinna moo jamaa naata kafu ɲoo la, meŋ siyaata moo 40, a sutaata moo 100 la, mennu ye a loŋ ko i bee ye ɲuŋ naŋ jooraŋolu le la. Biriŋ faŋolu to ka taa dokoo la, ka taa jooraŋ kotoŋolu la. I naata jee, nte faŋo kundiŋo taata le fo jee pour que diyaakuyaa murundi, i ye muru i la saatewo to, i se a la duŋ na saatewo kono. Nte faŋo be wo beŋo to. Bari moo 10, i ko moo 100 bala, ite kiliŋ, fo i niŋ moo doolu lemu. Kabi ali ka diyaakuyaa murundi, ali ye muŋ ne taa, faŋo lemu baŋ, ali fanaŋ ye muŋ ne taa, ali fanaŋ ye feŋolu cika? Ntelu doo kiliŋ te jee, meŋ niŋ jooraŋo ye waliŋ ka a fo ko ntelu kono moo be jee le meŋ ye a loŋ ko a ye jooraŋo cika pour ɲiŋ kamma ka a fo ka taa attaquer ka a je ko i ye muru. Lamin, n si i la nomba dii noo foɲo kono pour niŋ mansakundaa walantuma polisoolu be i lamoyi kaŋ pour i si i la nomba ɲiŋ soto i si kuu ke a kuwo ɲiŋ to. N na nomba wo le mu 795. Non, nte be a dii la le, nte be a dii la le. A baraka baake waatoo meŋ taa ka diyaamu King FM radio. A baraka baake, Lamin. A baraka baake, a baraka, Alamaa ye niŋ fanaa joo. Amin, Allahu ya Rabbi. Lamin Makalo, ate le be diyaamu kaŋ wo ɲaama. A be saatewo meŋ to, wo le ɲoŋ fele ti, ate be daameŋ, wo le Upper Niumi District. N be a kumandi kaŋ nomba meŋ to, wo le mu ate ɲiŋ 7953104, 7953104, wo le mu a la nomba ti. A be daameŋ, wo le mu ate ɲiŋ ɲoŋ fele saatewo ti. I ko ate be daameŋ, wo le Jurunkula maafeŋo ɲiŋ ti. Ate ɲiŋ Jurunkula maafeŋo ɲiŋ na. Aniŋ saatewo meŋ be ɲoo bala, wo le Killa ti. I ka meŋ kumandi Killa Jurunkula. Lamin, saatee fuloolu domandiŋ i bi naa clash la. Anduŋ i ko faŋ ɲiŋ ka a siŋ ka ɲaameŋ, a ka munta domandiŋ masiiboo bi naa ke la jee. Bari niŋ ɲiŋ doolu ye feŋo ɲika, ɲiŋ doolu fanaŋ ye feŋo ɲika. And remember, i naata naa maa ɲoo la jee. Lamin, a be ke la kuu ti miŋ ye a loŋ ko a semboo be wara la baake. Ko i ye a fo ɲaameŋ, Ala le ye jii sumaa bondi doroŋ, anduŋ n be duwaa la Alamaa wo continuer la. Wo, those are disturbing revolutions. Wolu balafaa warata baake, meŋ ye a loŋ ko saatee fula, meŋ ye a loŋ ko wolu le naanita ɲiŋ problème siifaa ka tara wolu teema fo a ka result ɲiŋ kuu siifaa la. Nte ye a loŋ moolu niŋ ali naanita doroŋ, meŋ ɲanta tara la ali teema wo loŋ baadiŋyaa ti aniŋ siiɲooyaa. Anduŋ wo doolu, kuu doolu bi jee faŋ mansa maŋ ɲaŋ na involve la wolu kono. Ntelu ɲanta kuu doolu taama la baadiŋyaa to, kaatu wo le mu siyo la diyaa ti. Wo le ye a tinna i ka a fo niŋ i niŋ moo siita doroŋ, i niŋ a ka ke baadiŋolu ti. Niŋ a ye a tara ite niŋ moo naanita, ali keta saatee fula ti, ɲiŋ kuu siifaalu maŋ jari ali teema. Bari ŋa a loŋ, niŋ a tara kuulu taata fo i taata out of hand, kuulu taata fo i bota buloo kono saayiŋ, walanteerita, mansakundaa ɲanta intervene la le pour ka yele boŋo bali ka ke wo maafaŋo la. Kaatu ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a si kuu wuluu noo sooma moo maŋ yillaa meŋ na. A ka munta, i ka meŋ complain wo le mu, moolu meŋ bota Killa Jurunku, wolu ka ɲapi i la moolu kaŋ ne, wo le tubaaboolu ka meŋ kumandi rape la. I ka ɲapi i la moolu ɲiŋ kaŋ ne, ka a fo i be diyaakuyaa ɲapiŋ kaŋ ne. A ko wo le faŋo ka ɲiŋ kuwo ɲiŋ bee saabu. But Lamin, I think mansakundaa ɲanta drastic measures taa ɲiŋ kuwo ɲiŋ to le. Bari i te a imagine noo la Barra niŋ ate ɲiŋ Jurunku teema, kilometer meŋ be jee m maŋ a hapoo loŋ, bari a jamfata baake le. Anduŋ pour police-olu walla tuma tankoo la dookuulaalu ye bo naŋ kabiriŋ wo dulaa to ka taa fo wo to, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a miira i ye simfaa taa kabiriŋ saayiŋ daŋ ɲaato. I ye a loŋ kuu wo kuu, niŋ i ye a daŋ biriŋ a be start kaŋ, a ka wo le ka fisa daŋ niŋ i ye a bula a ye taa fo a ye lanna tambi, i ye a fo i be a daŋ na, kaatu meŋ ɲanta ke la wo keta already. Ɲiŋ mu isolated village le ti meŋ ye a loŋ ko i jamfata baake le town center la le, meŋ ye a loŋ ko niŋ kuu keta jee, janniŋ tankoo moolu be futa la jee, a be ke la problème baa le ti. Woto niŋ a tara ɲiŋ stage fo a futata jaŋ, fo a kumoo futata radio to, authority walla mansakundaa walla police kundaa be i lamoyi kaŋ ne. Ŋa a loŋ i ɲanta simfaa taa la saayiŋ saayiŋ meŋ tariyaata pour ka kuu bali ka ke soomasiŋ. Lamin, i si kibaari foloo dii noo. Point newspaper ye a safee la Bruce Asumeta, a ye a safee a ko, appeal court meŋ be Banjul, meŋ ye a loŋ ko a be meŋ na ɲaatonkaa koto faŋ, wo le mu Idrissa E.F. Mbye, Justice Umar M.M. Njai, aniŋ Justice Na Cissé Salawada, i ko wolu le bayiroo ke kuwo la roŋoo ye meŋ naa fee jee, jamaa ka a fo a ye Mamadou Lamin Jarju. A ko ate ye meŋ naa fee jee faŋ, wo le mu Banjul diina alikaaloo ti, a ye wolu le naa fee jee. Bari appeal court meŋ be wo dulaa to, i ye a la kumakaŋolu bayi le, i ko tooɲaa te jee. Kibaaroo to, i ko biriŋ a be judgmentoo dii la ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko ate le be siiriŋ ɲiŋ appeal court ɲaato, i ka a fo a ye Idrissa E.F. Mbye. A ko appeal court de, i be daaniroo ke la walla i be order, i be kaŋo dii la ko roŋoo a si dalasi 15,000 joo, a dii alikaaloo la meŋ be Banjulundiŋ, jamaa ka a fo a ye Lawrence Jarju. Anduŋ appeal court de, a ko i be ɲiŋ landi la fanaŋ walla i be ɲiŋ sabatindi la kumakaŋo meŋ bota High Court, ka a fo 200,000 meŋ ye a loŋ ko de, i ye a laa roŋoo kaŋ ko a ye damage le ke, i ko a be wo fanaŋ joo la le, Angaleelu ka a meŋ criminal trespass. I ko High Court ye kumakaŋo meŋ fo is justifiable, i ko a tooɲaata le, anduŋ wo fanaŋ ɲanta ke la le, i ye wo fanaŋ fo kibaaroo to. Kibaaroo kontineta ka a yitandi ko, i ko appeal court a be continue la hani saayiŋ ɲiŋ ruling la, a ko ɲiŋ land niŋ i ye a juubee walla ɲiŋ kumakaŋo walla ɲiŋ baliŋo meŋ ye a loŋ ko roŋoo ye a kiitoo samba appeal court, a ko niŋ i ye a juubee land ɲiŋ warata baake le. Anduŋ kumakaŋolu mennu fintita High Court, itelu fanaŋ ye wo le tooɲaandi, anduŋ a be ke la wo le ɲaama. A ko niŋ i ye a juubee faŋ, ɲiŋ land walla ɲiŋ baliŋo meŋ ye a loŋ ko roŋoo ye a kuwo samba jee, i ko land ɲiŋ meŋ taa mu faŋ, wo le mu Banjulindinkoolu le taa mu, a maŋ ke roŋoo niŋ a faamaa taa ti, kibaaroolu ye a fo. Kibaaroolu kontineta ka a yitandi ko Lamin Jarju, ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko ate le ye ɲiŋ samba jee, jamaa ye a fo roŋoo aniŋ a faamaa. I ko a ye ɲiŋ kiitiyo meŋ samba jee, ka Banjulundiŋ alikaaloo samba jee, i ko it lack merit, niŋ wo mu doroŋ wo le i ko tooɲaa te a kuwo koto, a ye a fo kibaaroolu to. I ko judgmentoo walla kibaaroolu kontineta biriŋ a be judgmentoo dii la ɲiŋ dulaa to. I ko niŋ i ye a juubee appeal court a ye a declare, a ko Lawrence Jarju meŋ ye a loŋ ko ate le mu alikaaloo ti, acting alikaaloo Banjulundiŋ. I ko a ye capacity walla a ye kaŋo soto le walla luwaa ye semboo dii a la le. Kuu wo kuu niŋ a tara Banjulindinkoolu le taa mu walla saatewo bee le taa mu, i ko ate le niyo soto walla ate le kaŋo soto jee meŋ ye a loŋ ko wo ɲanta laa la ɲaameŋ, kumakaŋ foloo ɲanta bo la ate le bulu. A ye a fo kibaaroo to. I ko appeal court fanaŋ ɲiŋ dulaa to. to, a ye a declare ko Lawrence Jaaju, meŋ ye a loŋ ko ate le mu alikaaloo ti, ate entitled ta le, walla a ye kuu kuu niŋ a tara judgment o, walla a bota appeal court le, puru ka kuwolu landi ɲaa wo ɲaa, niŋ a tara a ɲanta laa la wo le ɲaama, ate le mu alikaaloo ti, a ɲanta a landi la wo le ɲaama. Anduŋ de, kumakaŋolu meŋ bota High Court, ka a fo ko wo Banjulundiŋ wo kuwo, wo dulaa ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko Lamin Jaaju meŋ ye a loŋ ko Rongo ka jee claim ko ate le taa mu, i ko a taa nte de, anduŋ a faamaa fanaŋ taa nte. I ko meŋ faŋo taa mu faŋ, wo le mu Banjulundiŋ alikaaloo ti. Wo kamma la, a ye kiitiyo meŋ samba appeal court, i ko tooɲaa te a kuwo koto, anduŋ kumakaŋo meŋ bota High Court, kibaaroolu ye a fo, appeal court ko itelu fanaŋ ye wo le tooɲaayandi, i ye a fo kibaaroolu to. Kibaaroolu kontineeta ka a yitandi ko, i ko ɲiŋ court kiliŋo a ye a declare ko de, ɲiŋ baliŋo meŋ ye a loŋ ko a be jee teŋ, i ko baliŋ baa le mu de, walla kene baa le mu de, kibaaroolu ye a fo. I ko niŋ i ye a juubee 375 meter by 80 meters by 312 meter by 46 meters by 125 meters by 100 meters by 182 meters by 108 meters. Aniŋ ɲoŋ jamaa wolu le be jee. A ko ndu, niŋ i ye a juubee faŋ, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko Banjulundiŋ alikaaloo le taa mu, Banjulundinkoolu le taa mu, a maŋ ke Rongo niŋ a faamaa taa ti. A ye a fo kibaaroolu to. Kibaaroolu kontineeta ka a yitandi ko ɲiŋ dulaa nte, niŋ i ye a juubee, ko waati jaŋ koomanto, ɲiŋ bilaŋ baliŋo meŋ ye a loŋ ko Rongo ko a taa le mu, a niŋ a faamaa. I ko primary school o, a ɲanta ke la nuŋ, a ɲanta bo la nuŋ Old Yundum, General Yundum, ka a sawundi New Yundum. I ko biriŋ wo keta doroŋ, Banjulundinkoolu naata kafu ɲoo ma ka taa alikaaloo yaa, meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Landing Kotoriŋ Jaaju, waato ate le be alikaaliyaa la. Ka a fo a ye ko, ali i ko de i be primary school o bondi la Yundum Barracks, ka a samba New Yundum. Anduŋ niŋ wo keta doroŋ, a be jamfa la baake le, puru ntelu la dindiŋolu ye taa karammoo to jee. Wo kamma la ntelu lafita doroŋ puru n se kenoo soto jaŋ, meŋ ye a loŋ ko n se primary school o ke jee. I ko Landing Kotoriŋ Jaaju, meŋ ye a loŋ, Landing Kotoriŋ Jaane, ate maŋ naa balaa wo la, anduŋ ate le mu founder ti Banjulundiŋ, ate le Banjulundiŋ loo, anduŋ ate le fanaŋ mu alikaali foloo ti jee, wo maŋ naa balaa ɲiŋ kumakaŋo la, a ye a fo kibaaroolu to. Kibaaroo kontineeta ka a yitandi ko Landing Kotoriŋ Jaaju, biriŋ ate bota alikaaliyaa la, ate dimmaa wo le siita jee, i ka a fo meŋ Eric Tunde Jaane, wo fanaŋ naata ɲiŋ kuwo sabatindi le. Anduŋ wo la, wo kamma la faŋ, biriŋ wo keta, Landing Kotoriŋ Jaaju naata a fo ɲiŋ Banjulundinkoolu ye ko ali taa ɲiŋ dulaa seneyandi puru primary school o soto jee. Wo kamma la a si ke Banjulundinkoolu taa ti, a ye ke reserve line o ti, a ye ke saatewo bee taa ti, primary school o si loo jee, meŋ ye a loŋ ko a be saatewo bee nafaa la, i ye a fo kibaaroolu to. Kibaaroo kontineeta ka a yitandi ko biriŋ wo keta doroŋ, wo kamma la be Landing Kotoriŋ Jaaju naa, seefoo Landing Kotoriŋ Jaaju wo naata faa a dimmaa sayitaanoo to meŋ keta Eric Tunde Jaane ti. Wo bee ɲiŋ kenoo mu Banjulundiŋ taa le ti. A ko biriŋ wo faata, wo bee biriŋ seefoo Eric Tunde bota jee, i naata meŋ sayindi jee faŋ, wo le mu Sirifo Jaaju ti. Bari biriŋ i ye wo sayindi alikaaliyaa la, wo kamma waatoo le mu i ko Rongo, i ka a fo a ye ko Lamin Jaaju a niŋ a faamaa, wolu niŋ ɲiŋ naata tafawu ɲiŋ alikaaloo, puru ka ɲiŋ dulaa taa, ka a fo ko itelu le taa mu. Bari de, biriŋ i ye kumoo ɲiŋ samba High Court, High Court naata i bali le de, i ko itelu taa nte ɲiŋ ti, anduŋ Banjulundinkoolu wolu le taa mu ɲiŋ dulaa ti, a ye a fo kibaaroo to. High Court biriŋ a be a decision o declare la, walla biriŋ a be a declare la ɲiŋ dulaa to judgment o, a ko seefoo de, meŋ ye a loŋ ko, walla Banjul, Rongo meŋ ye a loŋ ko ate le ɲiŋ kiitoo samba ɲiŋ dulaa to. A ko tooɲaa le mu, a ye kiitoo samba jee le, bari ɲiŋ dulaa niŋ i ye a juubee a taa nte, anduŋ a faamaa taa nte. Mennu taa mu ɲiŋ dulaa ti faŋ, wo le mu Banjulundinkoolu ti. Anduŋ Banjulundinkoolu le taa mu, anduŋ alikaaloo meŋ ye a loŋ ko ate le be jee saayiŋ teŋ, ate ye nii baa le soto jee, kaatu Banjulundinkoolu le taa mu jee ti, anduŋ primary school o be jee daameŋ teŋ, kuu kenoo ɲiŋ be tu la Banjulundinkoolu le bulu, Rongo niŋ a faamaa taa te jee de, kiitoo ye a fo. Kamuta kiitiyo ɲiŋ, i ye meŋ samba Court of Appeal, is it? Court of Appeal. I ye a samba wo le to, a kamuta kiitiyo. Rongo, a kamuta Rongo le ye a samba Court of Appeal, kiitiyo ɲiŋ be nuŋ High Court la, High Court ye a rule ko Rongo taa nte. Ok. Banjulundinkoolu le taa mu, bari a maŋ naa kontaani wo la, kiitiyo ɲiŋ Court of Appeal. Bari Court of Appeal naata ɲiŋ na kiiti buŋo meŋ be High Court, walla i naata i la decision upheld, walla i ye a tooɲaayandi koteke, i ko kumakaŋo meŋ bota jee, wo le sabatita. Rongo taa te ɲiŋ ti, anduŋ a faamaa taa nte, alikaaloo, Banjulundinkoolu le taa mu kenoo ɲiŋ ti. N be kumandiroo ke kaŋ Holland, n be Alhaji Kijera soto kaŋ line to. Hello, Alhaji. Yes, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam. Alhaji, i be live King FM Radio 94.7. That's right. Ite le mu Barrow Fans Club la president ti. Ŋa a je nuŋ a fintita nuŋ a maŋ mee baake, ko i ye i foɲo ate ɲiŋ palaasoo ɲiŋ to le. Bari n naata a je waati sutuŋ koolaa, i muruta naŋ koteke, i ko ite le mu president ti. Alhaji, muŋ ne ye ɲiŋ U-turn ɲiŋ saabu? Alhamdulillahi Rabbil Alamin, alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ŋa Ala tentu, ka ali fanaŋ bee jayi, ka ali tentu ali la dookuu ɲumaa la. Aniŋ foloo foloo, janniŋ m be taa la n na interview kono foloo, m be n na President baa kontoŋ na, kontoŋ na foloo, His Excellency President Adama Barrow, aniŋ a la noomalankoolu bee. Aniŋ State House moo moo be dookuwo la jee, biriŋ Lamin Dusanoo fo ka taa bula awa, n na keekendoolu mennu ye a loŋ bee ko Siyaka Jaata ɲolu, awa Lamin Caam ɲolu, ka taa bula alikaali kontoŋolu la, m be bee kontoŋ na ka tanna. Alaaji, kibaaroo kono le, 5 minutes m be wo le dii ke la, anduŋ a ka munta masiŋo be n signal kaŋ na janniŋ m bi taa break la. That's right. Okay. Kono i be a fo kaŋ na komi U-turn loŋ, but a maŋ ke U-turn ti, meŋ ye a loŋ ko U-turn loŋ, meŋ ye a loŋ a garaawta, because meŋ mu doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ŋa internal problemoolu soto, meŋ ye a loŋ ko kaccaa le dunta n dammaalu teema. Wo le ye waaliyoo doo saabu n dammaalu teema, so fo n ko n resign ta. Bari resignation ɲiŋ, a keta audio le ti, n na executive members wolu la forumoo kono, so a naata naa finti. So biriŋ a fintita wo tumoo le ɲiŋ kuwo naata naa finti, a circulate ta, bari a keta komeŋ meŋ ye a loŋ ko kumakaŋo loŋ meŋ ye a loŋ a keta executive le kono. So janniŋ moolu ye bo a kalama doroŋ, kumoo ɲiŋ leak ta. But after then, biriŋ a leak ta, nte naata loo jee ka a fo n resign ta, bari daliiloolu ŋa wolu le landi, wo daliiloo ɲiŋ wolu le maafaa, kaccaa keta kuwolu la, a daliiloo ɲiŋ maafaata, biriŋ i pareeta doroŋ, wo tumoo le, awa, kafoo naata naa muru n kaŋ, i ye n daani, i ko n ɲe ko pour ŋa muru ŋa naa palaasoo ɲiŋ taa kotenke pour ka avance. So, wo le ye a tinna, Mister Jara, n murunta n na palaasoo to, because saratoolu le be n na dookuwolu la. Ok. Mennu ye a loŋ ko ŋa a je, wolu be jakasi kaŋ. Alaaji, i ye a miira nuŋ ko i maŋ ɲaŋ ka a fo le nuŋ, nte stand down ta le, walantuma nte be n na palaasoo ɲiŋ, m be a foɲondiŋ na domandiŋ ke ka a jiibee kuwolu fo i ye regularize, walantuma kuwolu ye muru a ɲaama, niŋ a muruta a ɲaama, ŋa naa muru n na palaasoo kaŋ, than ka a fo resign ta le. Resign mu kuma baa le ti de. Yeah, resign mu kuma baa le ti, but the thing is, meŋ important ta, wo le mu ɲiŋ ti komeŋ, niŋ i resign ta, because resignation o ka ke le, niŋ i resign ta, so, i la moolu fanaŋ i naata i maŋ a accept, i ko i ye ko m maŋ i la resignation o ɲiŋ maŋ a accept, so, n ye i daani pour komeŋ i ye muru naŋ, i ye saratoolu meŋ landi, m be soŋ na wolu fanaŋ na, ntelu fanaŋ ye saratoo meŋ landi, i fanaŋ be soŋ na wolu la. So, bituŋ wo le keta n na saaboo ti pour komeŋ ka naa muru kotenke, ka n na kuwolu dadaa kuu, ka a reconstruct, ka a dadaa kuu, ka continuer n na dookuwo la kotenke. Ite mu fans club la president le ti, i ye a miira nuŋ ko i maŋ ɲaŋ ka safeeroo le ke formally, pour ka safeeroo ke ka i la resignation o tender? Fo kabiriŋ i be i appoint la, i ye i appoint niŋ daa la, tubaaboolu ka meŋ kuma la verbal appointment na? No, a maŋ ke verbal appointment ti, because a keta appointment le ti meŋ ye a loŋ ko, because janniŋ ŋa fans club o ɲiŋ loo, ŋa a register le, after then ŋa n na executive o londi. Biriŋ ŋa n na executive o londi, from there the executive o ɲiŋ naata naa appointment soto jee. So then doomaa meŋ ye a loŋ ko a keta Lamin Kane ti, yoo, n niŋ ate le ye dookuwo ɲiŋ ke ɲoo la, a naata naa kuwolu bee topatoo, so n naata naa dookuwo ɲiŋ continuendi. So ŋa n na kayitoolu bee topatoo fo a pareeta, wo tumoo le n naata naa n na executive o tomboŋ. Biriŋ executive o tomboŋta. Alaaji, a ye moo jamaa jaahali baake. Ite be tara noo la Holland ɲaadii le, i ye support soto noo Gambia, fo i ko president la agenda ɲiŋ ko be a faasaa la, a tara i be Holland? Yeah, saayiŋ Mister Jara, wo easy ta baake, komeŋ like, komeŋ ite be Gambia teŋ ɲaameŋ na, i ye n contact, n niŋ i be diyaamu kaŋ ɲaameŋ na, saayiŋ technology a sooneyaata baake, anduŋ bii ŋa Ala tentu baake, biriŋ ŋa ɲiŋ kuwo wulindi, Gambia kuwo kundiŋ niŋ a ye a tara kuu kendoo le mu, anduŋ kuwo kundiŋ niŋ a ye a tara president o sembentuyandoo le mu, president o kanunteelu ŋa wolu le kumandi. Biriŋ ŋa wolu kumandi, wolu le naata i dankuŋ na. So, wo le ye a tinna bii, alhamdulillahi, bankoo karoo bee la ŋa support soto jee, ŋa moolu soto mennu ye a loŋ ko bii i be looriŋ kooma, anduŋ bii, alhamdulillahi, m be Barrow Fans Club la executive olu kontoŋ na feŋ wo feŋ de niŋ a ye a tara i be tundu wo tundu la. Biriŋ ka a damuta Serekunda, Unda, Ɲaŋ, ka bo wo to ka taa Lamin Jaata. Bari i ka meŋ too fo teŋ, i ko wolu ye ali la fans club o ɲiŋ ye a hijack le. Ite faŋo niŋ i be diyaamu i ka a fo nte le original fans club la president. A ka munta fans club fula be keeriŋ, Alaaji. Hani, fans club fula te keeriŋ, fans club kiliŋ ne be keeriŋ. Muŋ ne ye a tinna fans club kiliŋ be keeriŋ? Because diyaamoolu biriŋ i keta, after then n naata naa ɲoo je le, n kaccaata, biriŋ n kaccaata, ŋa booloolu, ŋa miiraŋolu bee taa, ŋa a ke dulaa kiliŋ. So wo fans club kiliŋ, wo le be taama kaŋ saayiŋ, wo le ye a tinna bii, alhamdulillahi, diyaamoo saayiŋ, wo stop le, n ɲanta n na dookuwo ke la ɲaameŋ, m be wo ke kaŋ a ɲaama. Bari moo jamaalu bi jee, i ko fans club o ɲiŋ na dookuwo ɲiŋ i maŋ a suutee, kaatu i maŋ atelu je ali be muŋ dookuu siifaa la ke kaŋ. Bayiri i ko niŋ i naata naŋ support la hani bii President Barrow foreign support la, bayiri doolu be a fo kaŋ sanji 3 faŋ a ye jii. Yeah, because everybody is entitled to your own opinion, because mennu be wo fo kaŋ, wolu si wo fo noo le, wolu ɲanta wolu fanaŋ na fo kaŋ i be wo fo la le. Bari komeŋ fans club o fanaŋ na dookuwo, m be a samba kaŋ ɲaameŋ fanaŋ, m be n na dookuwo samba kaŋ ali la. M be kontaaniriŋ baake bankoo moolu fanaŋ mennu ye a loŋ ko i ye i dankuŋ Barrow Fans Club la, Barrow Fans Club la kanunteelu mennu ye a loŋ ko biriŋ Koyina fo Kartong, wolu bee dankuŋ kaŋ na a ɲaameŋ na n fanaŋ na dookuwo be taa kaŋ ne normal, and we are happy with that, and ŋa a loŋ ne ko, inshallahu, niŋ Ala kiita la, n na Brikama fanaŋ meŋ m be miitinoo meŋ ke la jee, tuma doo be jee, inshallahu, Barrow kanunteelu be dankuŋ na Barrow la Brikama. Last question, Alhaji. Alhaji Kijera, ŋa a moyi i ka ali la meeting dulaa to, luŋo meŋ na ali be nuŋ meeting la, i ka ali ye a fo nuŋ meeting dulaa ɲiŋ to le, ka a fo a ye Dusanoo, ite le be kuwolu bee dundi kaŋ ɲoo kaŋ Gambia kono, president faŋo ɲanta i bayi la le. I ka a fo teŋ wo executive meeting dulaa to. No, ŋa wo kumoo bayi le, wo kumoo ŋa a bayi le, m maŋ soŋ a kumoo la, because ntelu te a fo la ka a fo Dusanoo le be n na kuwolu tiɲaa kaŋ. Executive o ɲiŋ, executive meeting wo niŋ bantata kumoo meŋ ka fo jee is different. A baraka baake, a ka munta waatoo ɲiŋ ye n so jaŋ. I wish I could continue with you. Ali lafita de nuŋ n niŋ a ye tenteŋ, bari masiŋo be n signal kaŋ na. Ali n soŋ miniti 2 la ŋa kankulaari sutuŋo dundi naŋ. Jawo, i ko accident doo meŋ ye a loŋ ko jamaa ye a fo i ko a garawta baake, i ko anduŋ mennu bi jee faŋ walla mennu involve jee wo le moto 26 passenger, jamoolu ka a fo Sprinter vehicle aniŋ truck, i ko wolu le benta, anduŋ a keta sababoo ti moo wooro foota i niyo la jee, anduŋ a keta daameŋ faŋ wo loŋ Piran saatewo kono ti Kombo East District, West Coast Region, i ye a fo kibaaroolu to. I ko anduŋ moo jamaa bi jee faŋ saayiŋ teŋ i ye wolu landi lopitaanoo to le, wolu fanaŋ Barma Jawbe la kibaaroolu futata Point newspaper ma, i ye a safee bii. Kibaaroolu kontoota ka a yitandi ko ɲiŋ hapunta walla ɲiŋ keta daameŋ faŋ wo loŋ Brikama Soma Highway to, anduŋ a keta luŋo meŋ faŋ wo le mu ɲiŋ arjumoo meŋ tambita. Kibaaroolu ye a fo i ko seedoolu meŋ ye a loŋ 7516, wo le mu meŋ ye a loŋ ko a be bori kaŋ boriɲaa saŋara walla a be bori kaŋ baake faŋ da, kibaaroolu ye a fo. A ka bo naŋ Brikama maafaŋo la ka taa Soma maafaŋo la. I ko waatoo le mu faŋ ate niŋ trucko benta, anduŋ biriŋ i benta faŋ, jamaa ye a fo ko ɲiŋ Sprinter vehicle anduŋ a be overtaking la nuŋ meŋ ye a loŋ ko a be bori kaŋ meŋ na faŋ a serious ta baake le. Waatoo la a lose ta control la, aniŋ ɲiŋ trucko naata beŋ, meŋ ye a loŋ ko accident ɲiŋ serious ta baake, fo moo wooro faata jee. To a la i ka a fo Assistant Superintendent Lamin Njie, biriŋ i ye a kumandi telefonoo la puru ka ɲiŋ kuwo doolu tooɲaandi, i maŋ naa soto telefonoo to, janniŋ i be ɲiŋ kibaaroolu safee la, i ye a fo kibaaroolu to. A ka munta accident o ɲiŋ arjuma luŋo ŋa meŋ fo nuŋ saayiŋ, a ka munta i ko moo wooro saayiŋ wo le faata, arjuma luŋo ŋa a fo nuŋ luulu, saayiŋ moo wooro le. Saayiŋ a kalamuta walla koyita saayiŋ ko moo wooro faata le, anduŋ moo jamaa fanaŋ bi jee wolu be lopitaanoo to saayiŋ teŋ. Anduŋ polisoolu ko i ye kisikisiroo yele le saayiŋ teŋ, anduŋ driver fuloolu ɲiŋ faŋ, i ye a fo kibaaroolu to, i ko i be polisoolu bulu le, i be i maakoyi kaŋ kisikisiroo la. President Barrow allegedly gave 20,000 to tribal group. Trumpet newspaper la Fabakary B. Ceesay wo le ye a safee. A be a safee kaŋ waatoo meŋ na a ko kibaaroolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be futa kaŋ ate ɲiŋ Trumpet newspaper la. A ko wolu le ye a yitandi faŋ ko President Adama Barrow a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye a tuumi le ko a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye kodoo doo dii ate ɲiŋ tribal kafoo la. Niŋ i ye wo tribal moyi doroŋ, wo le ate ɲiŋ siyo doo ti. Kibaaroo ɲiŋ tenteŋ ne ka a yitandi waatoo meŋ na, i ko a maŋ daŋ wo fanaŋ dammaa la, bari ate ɲiŋ tundoolu niŋ constituency mennu ye a loŋ ko wolu le ka naa naŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to jee, i ko President Barrow ye kodoo dii i la, anduŋ Trumpet newspaper Fabakary B. Ceesay a be a safee kaŋ waatoo meŋ na, a ko ɲiŋ mu keeɲaa le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ President Adama Barrow a be muluntaŋyaa kaŋ meŋ na, walla a siita meŋ na palaasoo to meŋ mu Yaya Jammeh ti. Kibaaroo ɲiŋ tenteŋ ne ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko ɲiŋ waatoolu miŋ ye a loŋ ko a maŋ mee baake, a ko bankoo tonkoŋ naanoo bee to, moolu bee ka bo naŋ jee ka a fo i ka naa naŋ ka naa President Adama Barrow, i ka naa wo le kontoŋ. Anduŋ a ko niŋ i naata jee faŋ, i ka meŋ fo wo le announcing political allegiance, niŋ i ye wo moyi doroŋ, i ka naa naŋ ne ka kankulaa, ka a fo President Adama Barrow ntelu be ite le kaŋ. A tenteŋ ne ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko comme ka ate ɲiŋ former president Yaya Jammeh ka a ke ɲaameŋ, a ko ate ɲiŋ State House, saayiŋ teŋ a be yelema kaŋ na, a be ke kaŋ daameŋ meŋ faŋo ti wo le ate ɲiŋ political bantabaa ti. Kibaaroo ɲiŋ tenteŋ ne ka a yitandi waatoo meŋ na, a ye a yitandi faŋ, a ko ate ɲiŋ kibaaroo kabiriŋ i be a kafu kaŋ waatoo meŋ na, a ko moo 20 miŋ ye a loŋ ko wolu mu fondinkeelu le ti, anduŋ i mu delegation le ti, i bota daameŋ faŋ wo le ate ɲiŋ Ajama Taw ti, miŋ ye a loŋ ko a ko wo le a ye a yitandi faŋ ko wo le Joolaa ti. A ko wolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i taata daameŋ faŋ wolu le ye kumandiroo ke ka taa President Adama Barrow yaa. I tenteŋ ne ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko kabiriŋ i futata ate ɲiŋ Banjul, a ko faŋ ate ɲiŋ delegation ɲiŋ, wala tuma kafoo ɲiŋ meŋ tambita i ɲaato, wo le ate ɲiŋ former director of National Intelligence Agency, i ka meŋ kumandi NIA la director ɲiŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le mu nuŋ director ti jee, i ka meŋ kumandi Abdoulaye Kujabi la, a ko wo le faŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a taata nuŋ, ate le tambita ate ɲiŋ moolu ɲiŋ ɲaato. Puru ka taa ka i la solidarity yitandi president, wala tuma ka a yitandi president la, ko ntelu be i fee le aniŋ i la mansakundaa. I tenteŋ ne ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko i la source, wala tuma moo miŋ ye a loŋ ko meŋ ye ɲiŋ kibaaroo dii ɲiŋ kibaari taalaa ɲiŋ na, a ko ate ɲiŋ meeting ɲiŋ kono, a ko President Adama Barrow a ye 20,000 dii i la ate ɲiŋ dalasi kodoo, anduŋ a ko ɲiŋ source ɲiŋ ye a yitandi i la faŋ ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ it was handed to the group, i naata a dii ate ɲiŋ kafoo ɲiŋ na, miŋ ye a loŋ ko meŋ mu ɲaatonkoo ti jee wo le ate ɲiŋ Abdoulaye Kujabi ti. Bari a ko hani ɲiŋ kibaari taalaa ɲiŋ be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko ate ɲiŋ kodoo ɲiŋ faŋ, Abdoulaye Kujabi, ate maŋ naa ate ɲiŋ kodoo ɲiŋ taa, bari a naata naa moo doo delegate, wala a naata naa moo doo bula puru wo ye taa ɲiŋ kodoo ɲiŋ taa President Adama Barrow bulu. Hani bii tenteŋ ne ka a yitandi waatoo meŋ na, i ko President Adama Barrow faŋo, ate kumoo kono i ko a be nuŋ a fo kaŋ ate ɲiŋ kafu moolu ye, miŋ ye a loŋ ko i ka wo le kumandi ate ɲiŋ Ajama Taw la, ka a yitandi i la faŋ ko wolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i be a dii ke la le, puru puru feeyaa, wala tuma tubaaboolu ka meŋ ko, ate ɲiŋ Mandinkoolu ka meŋ kumandi paasoo la. Ite ntenta ka a yitandi waatoo meŋ, i ko bari Kujabi, ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kodoo ɲiŋ a balanta le ka a maa a buloo faŋo la, anduŋ faŋ, kabiriŋ i taata fo ɲaato, a ye a yitandi le faŋ ka a fo a ye a maŋ lafi ka a loŋ faŋ kodoo ɲiŋ faŋ i be a dundi la meŋ kunna. Bari ite ntenta ka a yitandi waatoo meŋ, i ko ine, a ko fanaŋ a naata nuŋ ko, a naata naŋ yiriwaa fannaa doo fanaŋ na, miŋ ye a loŋ ko a bee mu kiliŋ ne ti, bari a ye fatoo soto domandiŋ ne, a ko moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le bota ate ɲiŋ Kombo North, Kombo South, aniŋ Upper River Region, aniŋ Ɲoomi kafoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka naa naŋ ka a fo President Adama Barrow ye, ntelu be i kooma la, a ko i ye a yitandi ko President Adama Barrow, i ye a allege ko substantial amount of money, niŋ i ye wo moyi kodi jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko a ye i dii la le. Anduŋ ate ɲiŋ Trumpet newspaper ko saayiŋ teŋ i maŋ a hayma, wala tuma i maŋ a fo noo ate ɲiŋ presidency ye kodi jelu le faŋo dii ate ɲiŋ moolu ɲiŋ na. Bari ate ntenta ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko ate ɲiŋ Trumpet newspaper, saayiŋ teŋ i maŋ a sabatindi, i maŋ a loŋ noo fanaŋ President Adama Barrow, ɲiŋ kafoolu meŋ bee ka naa jiibee ate kumpa bo ate ɲiŋ State House, a ka jelu le dii moo wo moo la puru niŋ i ka seyi. Bari ate ntenta ka a yitandi waatoo meŋ na, i ko ate ɲiŋ country ɲiŋ, wala tuma bankoo ɲiŋ saayiŋ teŋ faŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, i ko President Adama Barrow, i ko a be a saɲoo wulindi kaŋ, ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko his wealth and riches, niŋ i ye wo moyi doroŋ a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko fentiyaa loŋ anduŋ naafuloo be a bulu le. Wo kamma la faŋ a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ko ne ate ɲiŋ Gambia bankoo ɲiŋ faŋ kaŋ, niŋ a taata nuŋ ko ate la mansayaa banta, niŋ a la butuutoo maŋ tu mansakundaa la, mansakundaa la butuutoo maŋ taa tara la ate la, i ko ate ye a fo. Hani bii ate ɲiŋ kibaari taalaa ɲiŋ ko kabiriŋ a ye government spokesperson ɲininkaa, meŋ ka diyaamu mansakundaa tooyaa la, meŋ mu Ebrima G Sankareh ti. A ko a ye ko nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko n nene maŋ a kalamuta President Adama Barrow a be kodoo dii kaŋ tundoolu la, wala tuma kafoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le naata a yaa. Bari ate ntenta ka a yitandi a la waatoo meŋ na, a ko a ye faŋ, i ye a loŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, nte la mandate, wala tuma nte la dookuwo ɲiŋ a maŋ ke ɲiŋ kuu siifaalu ti. Wo kamma la faŋ, nte la position be daameŋ faŋ, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko president la private dealing, nte te kuma fo noo la kuwo ɲiŋ to, i ko ate ye a fo a ye. Hani bii i ko ate ɲiŋ meŋ ka diyaamu ate ɲiŋ mansakundaa tooyaa la, a ko a ye nte faŋo meeting kiliŋ maabeeta wo le to ate ɲiŋ State House ɲiŋ to, waatoo miŋ ye a loŋ ko Kombo North koolu naata president yaa, anduŋ nte ɲaa la deŋ maŋ president je a ka kodoo dii moolu la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Bari kibaaroo ɲiŋ mu meŋ ti, wo le ko ate ɲiŋ His Excellency President Adama Barrow ye a tuumi le ko dalasi 20,000, a ye wo le dii ate ɲiŋ kafoo doo la miŋ ye a loŋ ko wolu le naata naŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ faŋo to. Lamin, a ka munta ɲiŋ be moo jaahali la domandiŋ ke, ko His Excellency President Adama Barrow niŋ moolu taata a yaa, ka a fo a ye ntelu be ite le fee, m be ite le kooma, a ka kodoolu dii la. A si moo jamaa jaahal, kaatu m be nuŋ wo system siifaa le kono nuŋ, biriŋ former president be jaŋ Jammeh, kaatu doolu ko faŋ, ate ka politikoo ke kodoo la, kaatu niŋ a tara i be bankoo ɲaatonkaa kaŋ, miŋ ye a loŋ ko 95 to 99% of them are living in abject poverty. Niŋ n ko abject poverty, wo le mu fuwaareyaa jawoo, a ka koleyaa baake, baake, baake puru moolu ye i la foroyaa kanta. Woto niŋ a tara president ka wo siifaa ke doroŋ, moolu si sootaaroo soto a la politikoo landiriɲaa la, walla a la politikoo sambari buloo la, walla a la bankoo sambaɲaa la. Fo a be moolu saŋ kaŋ kodoo le la baŋ, kaatu ate mu moo ti miŋ ye a loŋ ko ate le mu bankoo ɲaa ti, moo bee ɲaa be looriŋ ate le kaŋ. A la kuu wo kuu a dooyaata a warata, niŋ a ye a ke doroŋ bankoo moo bee ka a fo le, anduŋ bankoo bee ka a juubee le. Fo ite ye a miira, niŋ a tara nuŋ ko ɲiŋ kibaaroo ɲiŋ a sabatita le anduŋ a loota fanaŋ. Fo ite ye a miira, will this be among the factors miŋ ye a loŋ ko a be tara la kuwolu kono, miŋ ye a tinna moolu ka bo naŋ fo ate ɲiŋ Upper River Region ka a fo n naata president wo naata m be ite le kooma? A si ke noo, ko ŋa a fo i ye ɲaameŋ, i ye a loŋ fuwaareyaa baa ate mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko moo buka lafi ka tara a kono, bari niŋ i be a kono doroŋ, a ka kuu jamaa le wuluu. Kaatu niŋ nte ye a kalamuta ko fo State House kodoo ka dii jee, ite naata nte yaa i ko n ɲe ko ŋa taa State House, n te balaŋ na. Kaatu m be a loŋ na ko m be kodoo soto la jee le. So, wo kamma la wo si ke noo kuu doo ti miŋ ye a loŋ ko doolu ka taa jee, ka taa fo maabee meeting to meŋ ka ke jee. Woto wo le niŋ a tara president meŋ be siiriŋ siiraŋo kaŋ, hakkilituu baa le be jee. Kuu doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i buka a miira be ke la meŋ ti, moolu ka a samba wo le ɲaama. A kummaayaata baake puru State House ka jee kanta waatoo bee la. A ko the State House is turning into a political bantaba. Niŋ i ye wo moyi wo le mu a ka munta a be ke kaŋ bantaba le ti, moo wo moo si naa noo jee le political kumoolu fo jee, a ka munta kibaari taalaa ɲiŋ ka wo le safee. Ko n ka a fo jaŋ ɲaameŋ doroŋ, State House maŋ ɲaŋ na ke la political avenue ti, walla moolu ka maabee, moolu ka beŋ jee ka politikoo kacaa. State House mu dookuu dulaa le ti. Niŋ i ye a je, moolu ye i ke president ti, i maŋ i sindi i la officeolu kono, i be nuŋ daameŋ. I maŋ sii bantabaa to, i maŋ sii i la suwo kono. Bari buŋo le be kerekereriŋ miŋ ye a loŋ ko bankoo bee le taa mu. I ko i ye taa sabati jee, i ye i la dookuwo ke, a ɲanta ke la ɲaameŋ. I maŋ a fo i ko i ye taa jee, i ye taa politikoo ke. Politikoo waatoo tambita le. Woto niŋ a tara i be jee doroŋ, jee mu dookuu waatoo le. Lamin, bari moo jamaalu bi jee si a fo i ye ko President Barrow kodoo meŋ be wo bulu, dalasi 20,000, puru fo ate wo soto noo la, a ye wo bondi, a ye moo so wo la. Wo le ye a tinna n ka a fo i ye, niŋ a tara ite ye a dii walla nte ye a dii, a te fo la radio faŋo to jaŋ, newspaper te a safee la. Bari niŋ i ye a je ate taa moolu ye a fo doroŋ, ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko bankoo bee le ye ate tomboŋ jee, bankoo bee le ye ate empower puru a ye sabati jee. So, wo kamma la, moolu niŋ a ye kuu wo kuu ke doroŋ, moolu be a fo la bankoo la kodoo a ye wo le taa, hani a tara a maŋ ke wo ti faŋ. Wo le ye a tinna president ɲanta hakkiloo tu la baake. Baba Lee urges instant Barrow Darboe mediation. Omar Bah wo le ye a safee Standard newspaper, a be a safee kaŋ waatoo meŋ na, a ko Imam Baba Lee, miŋ ye a loŋ ko ate le mu ate ɲiŋ Kanifing Estate la jameŋ almaamoo ɲiŋ ti, a ko wo le ye kumandoo ke ate ɲiŋ musilimoolu niŋ Christian ɲaatonkoolu la, ko a tariyaata ɲaameŋ puru i si a kata baake ka ate ɲiŋ mediation, wala wo le tuma ka ate ɲiŋ kambeŋ kacaa muŋ ko londi, ka a je a tariyaata ɲaameŋ ka President Adama Barrow aniŋ a la former Vice President meŋ mu Ousainou Darboe ti, puru ka a je faŋ ko ate ɲiŋ kuwolu meŋ be i teema, puru ka kuwo ɲiŋ ka a dadaa, ka a je faŋ ko ate ɲiŋ climate of uncertainty, puru ka a je faŋ ko ate ɲiŋ kuwo meŋ moolu be meŋ jiki kaŋ ko ate ɲiŋ December karoo kono, ko bankoo ɲiŋ a si ke noo a si jiijaa noo le puru a kana ke. I ko ate ɲiŋ Imam Baba Lee, i ko a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko a ye a yitandi faŋ ko ate ɲiŋ paasaarulaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le be ate ɲiŋ President Adama Barrow bulu, ko i ɲanta ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ko ate ye a faŋ yitandi ko President Adama Barrow, ate be wo le faasaa la, anduŋ faŋ ate be lafiriŋ faŋ President Adama Barrow a ye bankoo ɲiŋ mara meŋ ye a loŋ ko a be sanji 80 la, wo le tuma a si tambi noo wo ye ɲaato le, i ko ate ye a yitandi. Hani bii ko Imam Baba Lee, i ko a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, ate ye a yitandi faŋ ko ate ɲiŋ feŋ ɲanta ka loo miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ kafoo ɲanta loo la, wo le tuma misilime ɲaatonkoolu niŋ Christian ɲaatonkoolu ɲanta ka wuli, ka a je faŋ ko i ye kafu bambandiŋo loo miŋ ye a loŋ ko a be ke la feŋ ti meŋ be tara ate ɲiŋ President Adama Barrow niŋ Ousainou Darboe teema, ka a je faŋ ko ka i murundi ɲoo kaŋ. I ko a be a fo kaŋ waatoo meŋ na ate ye a yitandi faŋ ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka ke le. Bayiri faŋ a ɲanta a je faŋ continuous, niŋ i ye wo moyi a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be tenteŋ kaŋ ko ate ɲiŋ President Adama Barrow aniŋ Ousainou Darboe, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i teemoo ɲiŋ faŋ a be tiɲaariŋ ne. Bari a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ diina ɲaatonkoolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko aniŋ moo kendoolu mennu be bankoo kaŋ, i maŋ ɲaŋ ka sii ka a je faŋ ko ate ɲiŋ President Adama Barrow aniŋ Ousainou Darboe teemoo ɲiŋ ye tiɲaa. Hani bii ko a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko a ye faŋ politics mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ka i la miiroo ɲiŋ ka a waafi, wo le mu politikoo ti, bari politikoo maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko ka haasidiyaa dundi ɲoo to, wo le tuma ka ɲoo buŋ beroo la, a ko a ye wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ ka ke, i ko a ye a fo Standard Newspaper exclusive interview. Hani bii kibaaroo ɲiŋ tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, i ko a ye a yitandi faŋ ka a fo faŋ ko ate ɲiŋ baadijaa meŋ be ate ɲiŋ President Adama Barrow aniŋ ate ɲiŋ Ousainou Darboe teema, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ tenteŋ a maŋ ɲaŋ, a be taa kaŋ ɲaameŋ, a maŋ tara ka taa a ɲaaɲaama. Wo kamma la faŋ a ko ɲiŋ ɲanta ka ke moolu le ti miŋ ye a loŋ ko diina ɲaatonkoolu ɲanta ka futa i la le, ka a je faŋ ko ka intervene, wo le tuma i ye daa ke kuwo ɲiŋ kono, ka a je faŋ ko ate ɲiŋ fitinoo meŋ be i teema puru a ye daŋ. A ko anduŋ ɲiŋ ɲanta ka ke feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ a kumaasita faŋ, kuwo be kumaasi waatoo le ɲiŋ kuwo ɲiŋ ɲanta ka ke. Hani bii ko a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, ate ɲiŋ baadijaa meŋ be President Adama Barrow niŋ ate ɲiŋ Ousainou Darboe teema, a ko a ye ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a teemoo ɲiŋ maŋ diyaa, wo kamma la a ɲanta ka ke bankoo bee suuloo le ti, puru ka a je faŋ ko bankoo la nafaa kaŋ bee ye wuli, ka a je ka baadiyaa ɲiŋ sunkuru ɲiŋ moo fuloolu teema, i ko ate ye a fo. Hani bii ko Imam Baba Lee, i ko a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko diina ɲaatonkoolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ɲanta ka i foɲo le, ka i faŋ yitandi politikoo ɲiŋ kono, anduŋ i be i faŋ yitandi kaŋ politikoo la karadoo la, a tara ɲiŋ karadoo ɲiŋ mantooroo be jee, a ko wo maŋ ɲaŋ ka ke, i ko ate ye a fo. Hani bii ko Imam Baba Lee, i ko a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko ɲiŋ diina ɲaatonkoolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko moolu ka i buuɲaa baake, anduŋ moolu ka i horoma baake. A ko wo kamma la faŋ moolu maŋ ɲaŋ ka i je ka a je faŋ ko itelu be fannaa kiliŋo la, a tara ɲiŋ karadoo ɲiŋ faŋo mantooroo be jee, a ko wo mu feŋ ne ti sakontuma niŋ a tara nuŋ ko detoo be keriŋ, a ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ. Hani bii ko a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko ate faŋo ye meŋ jiki, wo le mu faŋ, a ko ate faŋo ye meŋ jiki faŋ, a ko we might be political, politikoo si tara nuŋ kono le, bari n maŋ ɲaŋ ka partisan ti, wo le tuma n maŋ ɲaŋ ka n faŋ yitandi ko ntelu be ɲiŋ parti kaari la, i ko ate ɲiŋ Imam Baba Lee ye a fo. Hani bii ko Imam Baba Lee, i ko a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko Gambia diŋ soobeewolu bee, wo le tuma Gambia diŋ kendoolu bee ɲanta ka ke moolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, i bee be faasaaroo ke la ate ɲiŋ kuwolu ɲiŋ na, meŋ be dendiŋ ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ na, ka a je faŋ ko i la political party, i si wo faasaa noo le, bari faŋ i ye i faŋ jamfandi ate ɲiŋ sycophancy la. Niŋ i ye wo moyi, wo le mu ka i faŋ ke feŋ ti a tara i maŋ ke meŋ ti, moo bee bankoo ɲiŋ na nafaa, i ye wo ke ɲaato, i ko ate ye a fo. Hani bii ko Imam Baba Lee, i ko a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko nte a be looriŋ ne faŋ ka a je faŋ ko ate ɲiŋ luŋolu kono ka a je political ɲaatonkoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ puru i ye engage, wo le tuma i ye i daa duŋ kuwolu to miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ na. A ko bayiri faŋ politikoo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke nomba, wo le tuma jamaa le be ite nooma, jamaa maŋ tara ɲiŋ doo nooma, a ko wo maŋ ke feŋ ti. Bari meŋ kummaayaata, a ko wo le mu banku diŋo la ɲantoo ɲiŋ i ye wo tankandi waatoo bee la, i ko ate ye a yitandi. A ko wo kamma la faŋ, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko they should sit and discuss. Ɲiŋ mu ɲanta ka ke feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ɲanta ka sii le ɲiŋ kuwo ɲiŋ kacaa, anduŋ i ye a jiibee kuwo ɲiŋ be baŋ na ɲaadii. Hani bii ko a ye kumandoo ke ate ɲiŋ fondinkeewolu la, ko i si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, ate ɲiŋ civil society organisation, niŋ i ye wo moyi doroŋ, ate ɲiŋ ɲantoo kafoolu, i si ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be duŋ na wo kono, ka a je faŋ ko ate ɲiŋ kuwolu meŋ be dendiŋ sekondo mennu ye a loŋ ko faŋ, ate ɲiŋ mansakundaa ɲiŋ, a ko bayiri faŋ kafoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu ate ɲiŋ kafu siifaalu, mansakundaa be wolu taa kaŋ ne domandiŋ domandiŋ, a ko wo kamma la, a ko civil society kafoolu ɲiŋ, wo le mu moolu miŋ ye a loŋ ko kafoolu meŋ ka tara looriŋ ka moolu la ɲantoo jiibee, a ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i kummaayaata baake ate ɲiŋ mansakundaa kono, bayiri faŋ i ka ke kafoolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ mansakundaa ɲiŋ, a ka munta i ka i la kuwolu lankenemayandi le, i ko ate ye a fo. Hani bii ko a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, i ko Baba Lee faŋ a ye a fo, a ko faŋ ate ɲiŋ mansakundaa ɲiŋ faŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ tenteŋ faŋ, ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ faŋ a bi taa kaŋ niŋ ɲaa le miŋ ye a loŋ ko ɲaa soobewo le, a ko wo kamma la faŋ a be kummaayaa la baake puru ka a je ko moo bee ye i faasaa. Hani bii ko a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko meŋ kummaayaata baake faŋ, wo le ntelu bee ye n buloo duŋ ɲoo bulu ka a je faŋ ko ŋa bankoo ɲiŋ dookuu, aniŋ fanaŋ ŋa ɲoo buuɲaa, ŋa ɲoo horoma, sakontuma niŋ i naata naa ate ɲiŋ hadamadiŋolu la ɲantoo la fannaa la, a ko wo ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko moo bee be wo le je la, anduŋ a be kalla mala la moo bee bala, i ko ate ye a fo. Hani bii ko a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko opposition miŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ, i fanaŋ ɲanta ka ke moolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a maŋ ɲaŋ ka ke ko i be haasidiyaa la duŋ na i niŋ mansakundaa teema. Bari politicienolu bee ɲanta ka naa ka a je faŋ ko moo bee ye i la miiroo yitandi ate ɲiŋ mansakundaa la, meŋ be i bulu ka a je faŋ ko ka faliŋo naa fee naa. Hani bii ko Imam Baba Lee, i ko a tententa ka a yitandi waatoo meŋ faŋo la, i ko a ye ate diyaamuta baake, ka a fo faŋ ko ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ meŋ be dendiŋ ate ɲiŋ Koina clash la, wo le ate ɲiŋ joŋyaa niŋ foroyaa miŋ ye a loŋ ko a keta nuŋ Koina, i ko a ye a kuwo ɲiŋ bayi baake le, ka a fo faŋ ko saayiŋ tenteŋ a ka munta duniyaa ɲiŋ a yelemata muluŋ ke la. Bayiri moolu be modern civilization, wo le ate ɲiŋ civilization kutoo ɲiŋ, wo le be keriŋ, wo kamma la ɲiŋ kuwolu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wo maŋ ɲaŋ ka ke. Hani bii ko a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko niŋ i naata naata kuroolu la ɲiŋ clan jiibee, wala duŋ i naata naŋ ke la, ate ɲiŋ kabiiloolu niŋ wasiifaalu jiibee. A ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a be too jawoo, a be wo le nakindi la, i ka meŋ kumandi negative coverage la, a be too jawoo le nakindi le la. A ko kamma la ka ɲiŋ sarakuleelu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ko i ka i daa duŋ baake bankoo la dookuwo kono, anduŋ niŋ i naata juruwaa la fannaa la, i ka i daa ke jee baake. A ko kamma la faŋ a be ke la maloo le ti puru ɲiŋ kuwolu meŋ joko ɲiŋ siifaalu, meŋ be dendiŋ ate ɲiŋ joŋyaa la, puru ka i daa duŋ a kuu siifaa ɲiŋ to. A ko bayiri faŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko unacceptable undertakings. Niŋ i ye wo moyi feŋ ne miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ ka ke, wo kamma la wo siifaa siifaalu ɲanta ka landi le, i ko Imam Baba Lee ye a fo. Bari kibaaroo ɲiŋ mu meŋ ti, wo le i ka a ko moolu ye wuli, diina ɲaatonkoolu aniŋ banku diŋ kendoolu puru i si wuli i ye President Adama Barrow aniŋ Ousainou Darboe teemoo ɲiŋ fo. Lamin, moo jamaa si a fo Imam Baba Lee ye a miira a maŋ lafi la tardee la domandiŋ ke. Bari already President Barrow a ye Ousainou Darboe bayi a la mansakundaa ɲiŋ kono, anduŋ kabiriŋ diina ɲaatonkoolu faŋo taata, president o ye a saloo, a ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke a ye haasidiyaa le soto moo le, bari national interest a ye a ke wo le kamma. I ye a miira saayiŋ reconciliation ɲiŋ, a nafaa bi naa dooyaa la fo. Baba, ate mu diina ɲaatonkoo le ti. Anduŋ ŋa a loŋ ɲaatonkayaa a keta waati, a keta kara wo kara ti, politikoo la karoo la baŋ, diinoo la karoo la baŋ, ite ɲanta meŋ kacaa la doroŋ wo leŋ kayiroo ti. Niŋ a tara i ye moo fula je, i ye a loŋ ite fee i ye a je ko i teemoo maŋ tara ɲiiɲaariŋ, anduŋ ite mu ɲaatonkoo le ti, moolu le ka i lamoyi la. Puru i ye kayiroo sabatindi wolu teema, wo ɲanta le. A keta waati, a naata waati wo waati la. A la Ousainou bayoo, wo mu kela kuu ti meŋ ye a loŋ ko politically, president o ye semboo soto le ka wo ke. Bari fo waaliyo tara i teema, wo maŋ ɲiiɲaa. Woto niŋ Baba ye ɲiŋ kumoo siifaalu fo, wo ɲanta le, moolu ɲanta ka diyaamu teema puru kayiroo sabati bankoo kaŋ. Lamin, bari niŋ i ye Ousainou Darboe ɲininkaa, i ka a ye fo i niŋ President Adama Barrow maŋ diyaa, a ka a fo i niŋ a diyaata. Niŋ i ye President Barrow ɲininkaa ko i niŋ Ousainou Darboe diyaata. Silaŋ moo fuloolu meŋ ko i be diyaariŋ, i be kacaa duŋ na wolu teema ɲaadii? Bari a loŋ moo wo, i si wo le fo noo politikoo kono. Ɲiŋ moolu, ɲiŋ bee mu political heavyweight le ti. Niŋ n ko political heavyweight, Darboe ate mu moo wiliwiloo le ka baa nooma. Anduŋ President Barrow fanaŋ ate le mu incumbent president, Gambia bee be ate le kooma, moo si a fo noo. Anduŋ moo jamaa, jamaa, jamaa be a fanaŋ kooma. Woto niŋ a tara moolu sobita wolu teemoo la, wolu te loo la publicly ka a fo ntelu be, nte ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne be n teema. Wo be kuu jamaa le wuluu la meŋ ye a loŋ ko moo be meŋ yilaama. Niŋ i ye i ɲininkaa i be wo le fo la, bari hadamadiŋo sobita meŋ na doroŋ, wo be jee le, woto ka diyaamu i teema wo ɲanta le. Ka ate ɲiŋ waatoo ɲiŋ ye n so jaŋ ne fo saama, inshallah, ŋa naa ŋa tenteŋ kibaaroolu, kibaaroolu meŋ finta kibaari kayitoolu bala, aniŋ telefoŋ kibaaroolu miŋ ye a loŋ ko ŋa wolu le soto, meŋ ka naa wo le ate ɲiŋ programme ti ka meŋ kumandi Talk to the President, meŋ ka a dii ali la wo leŋ Keba Kamara ti.